Ong bưp mơ̆? Ong nao pă? Ong nao pă kâo? Nao huyện. Hiư̆m kâo, ong bưp ta lĕ nao huyện dơ̆ng kâo. Hiư̆m kâo, ong bưp ta lĕ nao huyện dơ̆ng kâo. Ơ, ong đĭ tơ̆ng tơ̆ng anai hĕ. Ong bưp ta lĕ đĭ nao huyện dơ̆ng kâo đĭ. Tao prong hă? Hă? Hă, kâo čang anai hă? Pă tơ̆ng wang kơ pơla? Kăp lĕ, ih lĕ ngă. Ong ƀlŏr kơtang, lĕ kăm, lĕ hmâo kăm, lĕ tơ̆ng nao tŏk lĕ anai. Ƀar tơ ih kơ gĕ kơ Yuan. Ong či ƀlŏr kơ, či gĕ kơ điện thoại kơ. Kơ lĕ lu, ong ƀlŏr kơtang đen. Ih ƀar biă čô gĕ Yuan kơ Yuan ƀar mơ̆n. Ơ, huyện ong gĕ biă hă? Ơ. Kơ ong ƀlŏr, ƀlŏr kơ. Kơ anai.